Man, you'll be on Fresh Island. Budem tam ja, Fejko Eric Ross, a.k.a. K.O. Entera Fak, bude tam originál Eric Ross, DMX a Method Man Redman, chápeš to? Yo, Fresh Motherfucking Island. Je, je, zdraví vás R.I.T.M.O. a.k.a. Crossfitový Krippel. What up, Craig Bowman, L.A. My man, Enzo in the house, and it's in the house. 23 až 25, 7, takže to máme júl. Bude tam pušaty, bude tam Rigrog. Pušaty a ještě nějaký šupáci. Ale hlavně tam budeme my. Bude Flows, Fresh Island. Fresh Island. Chorvátsku. Fresh Island, vidíme se tam, bude to navždy, forever, masakra, úplně navždy. Blázivá party. To bude to velká žurka, moc se na to těším. Pušaty na Fresh Island. Fresh Island. Nachystaj se na prostě východní blok. Slovenky, Slovinky. Beautiful. Němky, Angličanky, škaredé ryšavé. Prostě party, hudba. A žila jde, yeah. Jebe, normálně žila. A moje zlaté Rolexky. Že přibrala si ale na to sera. Aj tak chlapi milujú, keď žena má prdel. Suverén ťa náhrada tam, môžeme sa hrať. Fakerovať, poďme sa spať. Ubola viac, na miesta, kde netreba mať strach. Môžeme sa smiať, nerežme čo tu bolo, všetko môže sa stať. Yeah. Každý face je dnes vyduchčený, jak pes. Tak nec bez späť, express do miest, není stres. Zdravím Prahu aj Blavu, z Košíc aj do Pobradu. Z Brna až po Ostravu, dobrý život tu majú. Chceš?